Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Stone Angel açacağız. Ama ilk ne istediğimi söylemem lazım. Tavşanlıyı istiyorum. Şu ortadaki tavşanlıyı istiyorum. Sonra pandalı olur. Bu ördekli olan olur. Hepsi olur. Oluyor mu? Çok heyecanlı. Bekle. Farkını Hiç verdim de. patlamadı bu arada. Kulaklı olan mı yoksa? Hiç tahminde bulunamıyorum şu an. Of, çok merak ettim. Açıyorum. Hazır mısın? Ne çıktı? Ne çıktı? Ya! Ne bu olmadı? Ne bu, tilki değil mi?